Dwi wastad wedi bod yn daydreamer. Pan oedd yn ifanc, treuliais llawer o amser yn gwylio ffilmiau gyda fy nain, a oedd yn adaleg, rhywun meddwl fod fy nariad a ffilmiau o dyddiau hynny. Yn yr ysgol uchradd, es I gyda ffrind i'r ystafell dywyll, roedden ni wrth fy modd gyda broses a datblygu dylweddau, roedd rhywbeth hydolus amdano. Cefais fy magu yn ardal Porthyfelyn, sydd fel pentref, a gallech weld fferi Caergybi yn y pellter, a chael yn aws y fyddoedd erall ymhell y tu hwnt i'r gorwel. Mae gan lawr yn Caergybi phwysig DIY wrth I rhai cyfleoedd deimlo yn bell o'i gafael ac felly dwi'n bendant wedi gwneud fy meth fy hun yn fy amser rydd. Dwi'n wrth fy modd a popeth ffilm, y drylliad a teimlad hyd yn oed eu gyfyngiadau. Byddai gweithio'n digidol yn ratac ac afallan symlach. Ond mae fy nhariad gyda ffilm yn dal yn gryf.